Pomnamakpo akong chanba thokchomna ikai khumnajari. Ngasi pujarakliba film I Am Mother. Hariba film asi 2019 da release tawkiba science fiction thriller da base tawba film amani. Film asida nupi amana robot singa matau karamna leiminabage amasung robot singna miyoiba singda kari wakal khali haibadu film asida utle. Film asi aurakpada robot nupi ama ulle. Mahak yamna haisingame. Aduga film asida mahakpo mother robot haina kawi. Mahakna glass jar amada embryo haibadi angang oinanaba cell ama yamna section na thamnami. Mafam aduda mahakna timer amasu thami. Timer aduda piriba matam ado loibaga angang ama ongadoribani. Asumna matam adu loiraduna yamna nungsirabi nupi macha ama oire. Nupi macha ado film asida datar haina kaurami. Mother robot ado yamna haraurami. Amasung datar do mahakna yamna luna taurami. Amasung wari kaya sulibirami. Aduga malem asida miyoiba amata hingduna leitre hairami. Karigumba laina laichet amadagi loina sikre haina so hairami. Nupi macha ado yamna pikli. Adubo yamna so haisingami. Matam khara leiraga nupi macha ado chahi tare nipan suraktuna khara chauruklami. Aduga mahakna mother robot ta hanglaklami. Ima taibang miyoiba haibado karam tawbano. Aduga makhoi malem asidagi matau karamna mangkhribano. Mother robot na amuk khumlai. Aigi datar aina hana sunangonda haikrabaduni. Laina ama lakpadagi miyoi kaya ama sikre. Aduga khara amana makhoi masel lanthengnabadagi sinakre. Asumna makhoina landanabada malem ase mana masing amata hauba ngamdre. Asengba nungsit amata phangdabana aina suna hakse mafam asida thamduna mapanda thokhandriba asini. Asumna mother robot na macha nupi aduda yamna nungsina wari sarami. Aduga nupi macha aduna su mother robot po yamna ikai khumnarami. Mother robot na su nupi macha ado yamna nungsina luna tawduna pumnamak takpi tambirami. Aduga mother robot na macha nupi aduda haisingbi changyeng kaya amasu tawrami. Datar na mother robot ta hangi. Ima malemda miyoiba amata leitriba asida ai ithan khakta matau karamna hinghoribano. Mother robot na amuk khumlai. Nangse aina semari. Asumna hairaduna mother robot na glass jar aduda yauriba atai embryo mayam singado yenghanduna hairami. Masi pumnamak asisu nangdongna semgadoribani. Makhoisu mafam asida chawgadoribani. Aduga mafam asida leigadoribani. Asumna mama masa wari sanaduna laboratory adugi mapanda malem asi lei haibagi karisu khandana lerami. Asumna leirakpana datar ado chahi 19 suraklami. Datar ado hiplaga lairik paringaida khanghaudana mai mulami. Datar ado yamna ngaklami. Maramde matau asumna hana amukta mai mutkhidre. Datar na haugatuna yenglakpada system amage short circuit thoktuna wire maina chaklami. Matamaduda changduna yengbada usi ama lerami. Usi ado mahakna bottle amada hapsinduna thamlaga tatliba wire ado samjillami. Maramde datar su mafam adugi maramda ningthina khanglami. Tanja aduda mother robot ado charge tawduna lerami. Datarna wire ado samlaga usi aduge manakta laktuna yenglingaida mother robot ado changlaktuna usi ase kadaidagi lakpano hangbada datarna wari pomba mother robot lirami. Aduga mother robot na bottle ado lauraga usi asina mafam asida lakpase afava nate haiduna bottle aduda yauriba usi ado mai tharami. Matawadu ubada datarna yamna nungairamde. Aduga hairei bottle asida jiba ama yauribani. Wahi asitaraga mother robot na amukhumlai. Laboratory asigi mapanda pumnamak mang tahan karbani. Mapandagi changlakpa khudingmak laina poklumgani. Maramasina nangi fananabagi khalaga mai thadoklibani. Wahi asitabada datar adumak thamoi penkhide. Aduga mahakna khanki. Mapangi malem asida karigumba kharadi leiramgani. Maramasina usi do changlaklibani. Asumna numit tarakpada mother robot na charge tawdringaida datarna special suit cheladuna mapanda thoktuna yenge khanduna laboratory adugi thongado hanglubada nupi ama leptuna lerami. Aduga nupi aduna datar aduda mateng nijarami. Datarna nupi adugi manakta changlaktuna masa pomba check tawraduna mangonda suit ama pibirami. Tanja aduda mother robot charge tawba loiraduna tholakpada laboratory adugi thong hangba adu ubada datarda hanglami. Mapanda nang kari tawba thokluribano. Datar kari su khumdana lerami. Aduga nupi adugi maramdasu karimata haidokide. Mother robot na datar da hairami. Mapangi fibam ase pharaklaga aina nangbu soidana thokngani. Haujiki oinadi madu yakiroi. Mathangdagi thongase amuk hana hangano. Mapandagi mahik changlakani. Lao nangi haisingbagi taste tobu matam yorakle. Asumna hairaduna taste tobu hauruklame. Mother robot na device ama pirami.
Madugi matengdagi datarna ngasagi nupi adugi manakta laklami. Aduga ising pitak pirami. Aduga mafam aduda leiramo ay hidak purake harami. Tanja aduda mother robot na makoi ani pun ubada yamna saurami. Aduga nupi adu furami. Tanja aduda datarna khamdoktuna mahak ase laina adu nate. Mahakpo chana nama pibiyo. Mahaksu aiga chap mane haiduna mother robot haijabadage mother robot na yabirami. Aduga nupi ado masangam da badusu layeng birage herami. Maduda nupi aduna yakide. Mahak kari sutau de haiduna. Nupi ado masada kari gumba asok pa amatasu leiramde. Datarna su mother robot herami. Mahak ase laina aduna su karimata nade. Nupi asina aikoi gi lab ta lak de basumna lab asigi mapanda su aikoi gi mateng pamduna atai su leiram kigani. Wahi sitaraga mother robot na khumlei. Natte miyoi ba amata leiram daroi haikrabani. Nupi asi mahakna lotlaga mathanda lehubu oiramgani. Aduga mafam asida lakpu oigani. Nang chatlaga nupi asida karigumba khara pijaraga hangu. Mapanda atopa mi hingduna leiribra haina. Asumna datarna nupi adugi manakta lakpada nupi aduna manakta changlakanu hairi. Adubu datarna nupi aduda ningthina haijaraba matungda nupi aduda nongmaina pankiba ado layeng biki. Nupi ado layeng laba matungda datarga wari sanarami. Nupi aduna datarda asumna hairami. Nang na robot ta thajariba se angakpani. Laboratory asigi mapanda robot singna aikhoibu lautuna raduna attack tawrakpadagi miyoi kaya ama sikre. Aikoi kharatani hinghoriba. Nang mafam asida leirabadi khudong thiba nangani. Aduna laboratory asigi mapanda thokrasi. Aduga sotharaba malema se amugana semgachi. Datarna nupi adugi wari targa pungning yamna nungsirami. Aduga nupi aduna hariba ado thajarami. Asumna datarna mother robot ki manakta sangsin bada mother robot na hari. Aina nakhoi anigi wari singdo hana tare. Matam koina leminaraklabani. Aina nangbo kaya gi batik luna tawjarakpa. Aduga nangna kari su khandana ngasi khakta thengnaba nupi macha man haibada nangna thajaraba. Asumna mother robot na hairakpada datar haingam tangung khide. Mother robot na amuk makha tarke. Nangi hai singbagi test result ne. Yengo. Yamna wangna mai pakle. Aigi isadi yamna haisingbini. Maramasina aina nangi surprise ama thamle. Asumna hairaduna embryo lab ta pusiladuna leiriba embryo sing adugi maraktage mahaki apamba manau nupa natraga manau nupi ama khallu hairakpada datar yamna haraurami. Maramde mafam aduda matam sangna mathanta leirakpado manau ama laklani khallubada. Aduga datarna mother robot ta inau nupa oina khallagi haiki. Aduga mother robot na mafam adudage glass jar ama lauthoklami. Asumna numit tarakpada mother robot charge tawrami. Tanja aduda datarna yamna chamamnana wakhal khalami. Aduga mafam adugi secret lab amada changduna data mayam ama thamliba ado check tawrami. Aduga datar yamna ngaklami. Maramde datarna mafam aduda laktringaida hanasu miyoi ahum sikhibagi record leirami. Miyoi ahum ado makhoigi hai singbagi test tawbada fail oibadagi mother robot na miyoi sing adubo hatkibani. Madu thengnarubadage datar yamna ngakladuna thoglakpada hana hatkiba mi amage saru thengnake. Datarna madu ubada hena thajake. Aduga yamna kapke. Mahakna khalle. Madudi mahaki haisingba do robot aduna sizinaba pambadage mahakpu mafam aduda thamlibani haina. Asumna mahakna wakhal kaya khalaba matungda nupi adugi manakta laktuna unarami. Maduda nupi aduna mafam adudage chen krasi haibada datarna yakide. Maramdi manau nupa ama laklani haiduna. Makoina sariba warising ado mother robot na khudingmak tarami. Aduga mother robot na sauruduna datardo ka amada lok tawduna thamke. Aduga mother robot na nupi aduda yamna ot naike. Matawadu datarno yengbada khangba ngamdraduna mahakna tharaba glass ado thugaiduna thoklaklami. Aduga nupi ado kanbige khanduna mahakna sangsilubada nupi aduna datargi ngaksamda thang ama thamduna mother robot haike. Mafam asidagi aikhoibo thogandrabade datar ase mafam asida hatkani. Wahi asi dabada mother robot na yamna kirami. Maramasina mother robot na lab ki thong ado hanglami. Aduga nupi aduga datar aduga lab adudagi thogan kirami. Lab adugi mapanda uwa pumnamak kanglami. Amasung maikhu sukarami. Adubo lab adugi manaktade mahi marong asang kaya thaduna haurami. Masina takpadi robot sing aduna malem ado tapna semkalakpagi matawni. Asumna nupi aduna hana leiramba mafam aduda changlaklami. Mafam aduda nupi aduna chana thaknanaba kharasu thamlami. Matawadu ubada datarna nupi aduda nangdi mafam asida karamna leiriba.
aduga miyoi atopana kadai da laikhrabano asomna hanglei nupi aduna khumlei aina nongonda oidaba haijan kibane chumi ai mind hariba mafam adu da leirame adubo mafam asida ai ithanta hingobane atai sing adudi loina harpikre wahi asitabada datarna sauroduna nupi adugi mamaida khupangna tharaduna oidaba karigi nganglibano hairame aduga datar ado laboratory tamna laglame adubo lab adugi mapanda robot mayam ama leirame aduga datar da red light mayam ama kapselaglame amasung robot sing aduna masak khangladuna laboratory adugi manungda mahakpu changanlame datarna laboratory manung aduda singjang ama paiduna tapna changlakpada mother robot na mahaki embryo ado angang masa oladuna pamlaka leirame mother robot na datar da manakta laktuna angang ado yengnana ba hairame amasung mother robot asawba amata leiramde aduga angang ado datar da pirduna haire haujikti nangonda wari pumba libagi matam ado yaurakle aina robot mayam asigi makokne pumnamak ase aina control tobane asengbadi aina mapanda leiriba mioiba pumnamak ase manganba pami maramde makhoi masel amaga lanthengna amangba oyhali makhoi punsi khakta natana malem asibusu manganna honari asomna makhoina lebdana tawrabadi malem asi soidana mutkhagane aduga aikhoi robot su malem asida leiraroi mioibase yamna phate makoina masagi ta khanbada malemgi mahusagi khal kayabu manghale maramasina aina mioiba khudingmak mangan pamli bane adubo aina embryo singse shape tawduna mafamasida thamlibase amuk nauna makoktagi hawduna afaba mioiba sing semgatuna malemase yamna nungaina leinana basin bane aina nangbo takpi tambiribase nahakna tungda lakadoriba mioiba khudingmaki mama ama oiraga makoibo afaba lambi takpiduna aranba lambida chadhandana thamnanabagidamaktani wahi asitabada datarna mother robot ta mamangda embryo ahum mi olhalaga karigi hatkhrebano hangbada mother robot na khumlai makoi sing ado amata haisingde maramasina aina tangai fadana makoibo hatkibane adubo haujikti amata halaroi maramde nangna haisingba leader ama oirabanina pumnamak nangna takpi tambigadabane wahi asitabada datarna yamna sauna hare pumnamak oiduna so nahak yamna phate nahaki karamba pandam amagidamak nahakna lanjodraba kayabo harpi kribano nahak hingbada matik chade wahi asitabada mother robot na hare fare nangna ibo halo adubo masimadi khangu nupi ama mafam asida laklambado aina kawbani aduga aina nangbusu mafam asidagi puthoktuna yenghanaba swaiki aina nangi aroibe changeng ama yengnanaba pumnamak ase aina tawkibane nahakna laboratory gi mapanda chatkhaba matungda laboratory manungda lehoriba nangi narau nupa asigi khanduna halakpri yenge haiduna mioibagi minungsi haibado aigi thamoidade karisu khangde adubo nangi thamoida fauriba minungsi ado aina khangba ngame maramasina nangi aroibe changeng ase mai pagle hausik nangna aibo harkhaba su yare aide thabak asigi damakta semkibane maramasina aigi thabakti pangthokpa loire makha tarakpada pumnamak nangna tawgadabane wahi asi taraga datar yamna nungaitana mother robot ado hatpataki maramde mother robot ke mathoksing ado loirabanina asomna datarna mother robot ado nongmaina kaptuna hatki aduga datarna embryo mayam ama thamliba mafam adu da laki aduga khanki chumi pumnamak ase aina mama saktuna yokpi shambi ka dawribane asomna datarna machina thongna haike yes I am mother aduga mapanda laihoriba nupi ado robot sing aduna mahaki mathau loire hairoduna nongmaina kaptuna harki aduga datar aduna embryo sing ado semduna malem ado afaba mioiba khaktana khundaba malem ama oinanaba sem saki asumna film ase sinna sida loisinki ngasigi film ase akbar haibong makhongna manipuri da translate tobirapani pumnamakpo akong chanba thoksomna amuka na ikai khumna jarga matang asida tension jari pumnamakpo